Upload ile. Beli minum dulu deh. Beli minum dulu. Kak upload aku masa itu. Kak. Kak. Lagi mana lagu lagu? Alah, rek tak proses. Kan. Bukan yang mau baikkan. Mere edibi menyarajannya neparagon menyampaikan kabati menyabantu tapi tak minta tolong hanya sebantu sekali yang cuma itu nyolong kalau pandang besek wangi menyabanci itu Maklum ini aja bang. Kau betul lah ya. Malah. Ya semangat itu pembohong. Mana bergantung kan? Mana? Kenapa kau ngangkan bang? Kau tes le nak. Itu madam ah. Menghiburkan diri. Ya sama lantas gitar gimana? Kau. Ke ada tangga. Ya. Udah ada lain. Kau tak ada ceramah dia lah lain lah. Itu apa lagu? Ya. Aku tahu dia. Bagi ti. Itu apa no? Bagi ti. Kalau ampun tak punya gigi. Ya semangat itu pembohong menyamesong yang sembunyi rahu-rahu itu pemborong padu dudang tanah gaji yang ladom menyogot doro yang panina gaji kesini lagi hai penolong kalau lu sempom tak bangun lagi. Apa deh? Lain lah. Nyoboh gembung hidup mana tak gendong si anak bayi Basurik nyanyi lagu tak gendong Yohana jarang bodoh sekali. Tak lega. Tak luar. Maaf. Raja. Ngomong-ngomong, nama abang siapa? Nama aku Bergi Badu Bata. Kadang-kadang kamu aku terluka, tersiksa, mengapkan padampal. Kok aneh ya namanya? Tunggu belaga. Abang lagi buka bagang tak perap cinta tak berkerap jino dehai dan problem dah ada lagi muut pada lekai. Rambut ama bule, bapa nak hama getah. Rambut ama bule, bapa nak hama getah. Boram musidom, dum, boram musidom, dum, boram musidom, dum, boram musidom, dum. Gading, gading, canggu, sirah, sirah. Sabo payung hana lepat pese. Sungguh terharu, baru ku tahu. Meploton lem, baru bertemu. Terbaik nak dari dulu mandum. Gesik camai kuih mum, 28 ya, long aja. Makanya je sembarangan nama kena. Aduh lapor je, lapor baca mak, lapor bagi kecil, lapor lapang kuih mum 28. Ya lu anak lele udah kayak itu. Enggak deh. मैंने सुना क्या सुना जो कहा क्या कहा जाना बहुत है दूर प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में kecuali deh orang tuamu abang sih mengalah saja karena ku hargai dia deh calon mertua. सब कुछ छोड़ के आना तू सावन ना